Buenos días, niños y niñas del peruano español. ¿Cómo están? Espero que bien. Bueno, estamos hoy, ¿qué día? Día jueves, exacto. ¿Hoy día qué día es? Hoy día, ¿qué recordamos? A ver, mis pequeños, el día del idioma. Muy bien, hoy 23 de abril, el día del idioma. Bueno, vamos a empezar con un tema muy bonito que va en el área de comunicación. ¿Qué dice? Sonidos iniciales con vocales, dice. ¿Qué vocales conocemos, mis pequeños? Conocemos la A, la E, la I, la O y la U. Esas son nuestras vocales. Tenemos las mayúsculas como las minúsculas. Exacto, mis pequeños. Bueno, ahora empezaremos a jugar con nuestras vocales. Aquí yo les traje iniciales con las primeras vocales, que son primera, ¿qué vocales? La A. ¿Qué dice acá? A de abeja. Muy bien. ¿A de qué? Anillo. Oh. ¿A de qué? Avión. ¿A de qué? Águila. Muy bien. ¿A de qué? Arcoíris. ¿Ve? A también. ¿A de qué? Avión. ¿A de qué? Árbol. Excelente. Y acá tenemos más. Ángel, amarillo, alfombra, azul, anaranjado y ardilla. ¿Ve? Ya pasamos lo que es la vocal A. Ahora veremos qué iniciales tenemos con la vocal E. ¿E de qué? E de enano, escoba, espanto, elefante, estrella, embudo, escuela, escalera, estufa, extinguidor, estampilla, enfermera, espejo y tenemos un país más que empieza con la letra E. ¿Qué país es? Estados Unidos. Muy bien. Ahora, ¿qué vocal pasaremos? Por acá. Tenemos a la I. ¿Y de qué? I de imán. I de iglesia. I de isla. Iglú. Incendio. Inyección. Iguana. Indio. Impermeable. Las casacas que nos ponemos. Impermeable. Y insectos. Ya pasamos la letra I. Ahora, ¿qué vocal viene? La O. Excelente. ¿O de qué? Ahora vamos a ver. O de 8. O de óvalo. O de ojo. O de oveja. O de orangután. O de oro. O de olla. O de ocelote se llama este animal. O de oso. O de ombligo. O de oliva. O de oreja. O de oír. O de oído. Y o de oruga. Y o de océano y olas. ¿Ve? Ya pasamos la letra O con todas las iniciales que tenemos. Ahora pasaremos a la última vocal. ¿Qué vocal? La U. Que dice primero un pire. Se llama un trajecito para que puedan disfrazarse. Después up. Y después está la urna, donde guardan el universo. Después el uniforme, utensilios, unicornio. Y eso es todo lo que tenemos por aquí en la vocal U. Entonces, niños, ¿qué son las vocales iniciales? Son las vocales con las cuales comenzamos cada uno de nosotros. Por ejemplo, a ver, yo sé que se te ocurre uno. Por ejemplo, con A. ¿Qué me dirías? A ver, yo te doy una pista. ¿A de qué? A, la.
Ahora con E. Algo pequeñito. Un hombrecito pequeñito. ¿Quién será? Con Ea. Na. No. Ahora algo con I. Piensa. ¿Qué puede ser con I? I de imán. El imán. Imán. Ahora con la vocal. ¿Qué sigue? La O. ¿Qué inicia con la O? A ver, niños. ¿O de qué? Un peluche que les gusta mucho y que viene de color marrón. ¿O de? Oso. Exacto. Y por último tenemos la última vocal. ¿Qué es? La U. ¿U de qué? Uno que tiene bastantes bolitas y que comes. Es una fruta. ¿Qué es? A ver, niños, comienza con U. ¿U de? Uva. Muy bien. Y así, niños, tenemos que practicar todas las consonantes que comiencen con la primera letra como vocal. ¿Se entiende? Les he dejado 2 fichitas, las cuales lo van a resolver del siguiente modo. En esta ficha me colocan la vocal con la cual inicia cada objeto. Por ejemplo, el primer objeto, ¿cómo se llama esto de acá? Se llama 1. Entonces, ¿qué pondremos acá? ¿Qué vocal? Con minúscula, dice, no se van a olvidar. La U. Ya, excelente. Y así van a poner todo. Y acá, y en esta hoja que nos dice que en cada renglón rodea con un color que corresponda. Dice, ¿con qué color? Por ejemplo, empecemos por acá. Con la A. ¿A de qué? Acá mira una A. A de arco. A de avión. A de sol. ¿Está bien sol? No, no es cierto, porque sol comienza con S. Sol, dice. No dice a sol. Sol, dice. Entonces, este no es. Entonces lo bordeamos esto con un plumón, esto con otro plumón. Y después de eso, pintamos cada uno de los elementos. Pintamos arco y pintamos avión. Y así en cada vocal. ¿Ya, mis pequeños? Eso es todo su trabajito de hoy. Ahora no nos olvidemos ¿por qué pandemia estamos pasando? Por el COVID-19. ¿Qué nos dice? Que tenemos que cuidarnos. ¿Para qué? Para no enfermarnos. Excelente, niños. Tienen que estar muy atentos a todo lo que yo les digo. Y fuera de eso, mándenme fotitos de sus trabajos para que yo vea que están trabajando. Si no, yo me voy a poner triste porque voy a saber que mis niños no están trabajando. Después de esto van a repasar con un pequeño videito que después de mí va a seguir. ¿Ya, mis pequeños? Que tengan un buen día. Nos vemos el día viernes. Chao, chao. Palabras que inician con la letra A. Agua. Almeja. Amor. Araña. Árbol. Azul. Palabras que inician con la letra E. Elefante. Erizo. Escalera. Escoba. Espejo. Estrella. Palabras que inician con la letra I. Iglú. Imán. Índice. Índigo. Insecto. Isla. Palabras que inician con la letra O. 8.
octágono, oso, ostra, oveja, ovni. Palabras que inician con la letra U. Ukulele, unicornio, universo, uno, útiles, uvas. ¡Muy bien!